Pini ke nepei aning kehang ateng pen keplengsi. Lake padon na homoan elo. Ar keso sitame lang panglupo, papang-epo, ajangsai aning kehang ateng pen paplenglo. Si non lang panglupo jo nepei aphan. Aning kehang ateng pen lang nangpapanglu tu pusi. Lang panglupo anke aning kehang ajangsai ta longpi alo. Si mo nangpaklangpo dei. Nang sechek lang ba. Ngap pangsam siya na. Lang panglupo dei ya. Achu chepadum hela kiphri lalo. Nini tu, ni tu. Ya. Ko-an ne keso kepangji. Ko-an ne keso kepangji apot. Dah, padum. Ya. Lahai ke bulu ke ingjui lap ke. Ingjui tang lo. Plang lo ju, oh, ya. Plang lo. Meter ong si. Paklai so do. Amek ta charche bo sarpita. Charche, kai ta charche. Amek se dok ya. Amek charche ta. To ya. Nini adap vamso si lang panglulo dei ya. Eko ning me. Pini ke nangphi pha lang panglulo ko. Ipo men pha lake ya. Pini ke lang panglu lo, pitong cheplang mane dei ke. Ani vang thile burle po, jangsai. Jangsai hang lo, ani vang thile burle. No jangsai ta long lo. Lang panglulo. Ha? Bang epo. En e. Lahe. Ma pe lo. Koma. Bai, jangsai than lo ya dei. Jo, jangsai than lep lo dei, sarpi amek charche ya. Kari kepleng. Kari kepleng le. Lang ho pe. Lale laso ajangsai joi ne thile burle, thile burle. Itu sip lo ta. Selam ta. Oh. Oh, lason pek ni pialo. Lapu. Anu bang dak lapu. Rot cher mat ingkun thucho. Pu pachibu thuche. Laso anu angkok bang dak pachibu thuche. Dak pachibu thuche ma veklo. Oh, veklo asonte. Nangke. La-an dak nangji mati ho, lapu nangji mati ho. Nangke labang si angkok thiam chot kiya. Paling lang, pachejuk virpo. Pachejuk aphan, ta mane. La, hala arnisi kevan ke la milai tai mati ho. Oh. La neli sa ko atum ya design kopine kethan thulo. Ke hala si so. Bang pas pading chen. Oh, la angbong bang pading. Ek tokar pumlo. Mai. 1971. 1971. Bang ke hala ke, kejorji. La. Laga ning dok de bang, laga ning dok bang. Di ujang ding ya. Kelak ong lo sar ke. Choklo de, la kelang no ma plok. Laso yo ni pen duk isip le. Ji. Paisa jangsai pulo nang vlogging ta chok ma palam lo. Ni. Kelang mi ke ni la, kelang mi di. La kelang mi mene la kelang mi. Dia me keteng pi kali la. La nangthon lang. Hei, nangthon lang ne. Kali ini example. Nung me ta paklang nangpo. Api amang le theklongledet pon te puke. Oh. Pini ke jo. Phi phang pang-e de, pang phi sa. Pang-e lo jo amethang. Hala jangsai. Aning kehang ateng pen, aning kedok ateng pen alang. Hala jangsai. Kehang ason an pen pini ke kepaplengsi kepang-e lo jo. Lasi labangso ajangsai ke akar-i. Pinang an ajak ding lo ho lapen ajoksi alangli ke thile burle lo sitame pini ke alang kemang ason pen sitame kepleng lo. Lasi pini abang ke pang-e pemesi pe aphan photo en ponpo. Amang theklong nai bonte. Hala pini arlo pini dum ave. Thai nu sa. Pathi ke. Vasuki ka, pala kan sing lalu. Pe pen, ne pinu si pang-e de ne phi pha. Pang-e de ma. Pang-e de ma. Ano jangsai ta. Lang lo. Sok ta klang-e lo bu. Kadokave atum lang mesen lo ma jo. Akta dopik lo dei lake, so sarpi ke. 90 plus lo lake. Ni 90 years birthday an. Ningkan 100 chokpo an le. Anta aso ke dolang yo ta. Aso jokje la. Ye, aso. Aso achar dolang. Le cho ta kangtang le pi sita cho un la. Biscuit ta kangtang la cho un la. Kata lok si kecho. Tu bang ke ong kleng. Ong kleng da je me.